Bon, azul fell-awen, ass-agi ad nexdem la chanson Rraḥi, tin akk acu s-yeqqar aɣyul-iw susem susem. Tekkes-as di la partie-agi. La partie-agi, acu yettmesir. Akka ttwalin la vidéo-agi, ad tecterkem di la chaîne-nneɣ. À chaque fois ad sen-d-ttalin des vidéos-nneɣ, abonnez. Ad t-id-nedfeɛ yid-s xir, ad nẓer acu d-nufa di la chanson-agi. Bon, yettkumaṣi sya-agi. Ad d-yuɣal la note-agi. Mbeɛd ad yali troisième fil. Bon, tezmer ad note deuxième fil dagi. Mbeɛd teddimarim akka ɣer daki. Tfehmem? Bla ɛqel kan. Tfehmem? Ad d-iɛawed iman-is mertayen, mertayen, mertayen. Yettɛawad i couplet-agi. Bon, ad tasem akka daɣen, anda akka teddem. Kan tt-id-xedmeɣ akka belɛqel, netta yezreb deg-s, kan tt-xedmeɣ akka belɛqel, bac ad tt-id-ṭṭfem, ad teṭṭfem imukan n ccima-agi, ma truḥeḍ akka, mbeɛd ad taliḍ, ad txedmeḍ akka, ad s-d-ɛawdeɣ tikkelt-agi belɛqel. Rdu. Tigad-agi xfifen, ma la tẓer, ma la tt-txedmeḍ belɛqel, ak tettruḥ. Tfehmem? Nekk bɣiɣ kan, bɣiɣ-awen-d ad teṭṭfem cwiya anda la serseɣ akka ifassen-iw. Tfehmem? Bon, yesqelleb-itt akka sihi. Tfehmem, tɛawdem yiwen akk. Txedmem belɛqel. Mbeɛd ad teqleb imir. Ad yili wis tlata akk. Aqlab akka wis tlata d wadin, wwḍ amezwaru-nni kan imi tixdem. Tfehmem? D amezwaru-nni kan imi tɛawed, d wis tlata. Tfehmem? Nɛawed deuxième couplet-agi. Sersem kan f deuxième fil-agi, la note-agi. Tefkiḍ la base-nnes. Dik mi ara tt-yeqbel, wis tlata. Taweḍ taggara, sefreg, ssugraɣ-d nekk i yettxalliṣen, nekk i yettxalliṣen. Mbeɛd ad iɛawed akk si lqaɛ. Tfehmem? Ad tɛawdeḍ belɛqel, deuxième couplet. Ilaq ad tt-teṭṭfemt sinna, akka la d-tettban normal. Tfehmem? Belɛqel kan ad tt-id-tawimt. Pardon. Akka, ma la wen-tt-id-xedmeɣ akka belɛqel, ad truḥu, puisque ulac lmizan, ulac dderbuka. Mais maɛlic, nettat ad d-teffeɣ. Kunwi nebɣa ad teṭṭfem le schéma-nnes. Nebɣa ad teṭṭfem le schéma-nnes. Ula wen-d-xedmeɣ belɛqel bac, yeɛni, ad teẓrem à peu près imukan anida. Aya, nǧa-d lehna ar tikkelt-nni, ncallah.